Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон ис кусӕг балцы. Бӕрӕг кӕны, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты арӕзтад. Ныртӕккӕ ис Ӕрӕфы районы Советон поселочы. Уымӕй размӕ хицауады сӕрдар ӕрзылд Дзӕуджыхъӕуыл дӕр. Ӕркаст дыууын ӕвдӕм скъолайы арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Аразджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ Тускъаты Таймураз фарста, цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый тыххӕй. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Августы фӕуыдзысты дыууын ӕвдӕм скъола цалцӕг кӕнын, сентябры та скъоладзаутӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Куыд зонут, афтӕмӕй скъола федералон программӕмӕ гӕсгӕ фарон райдыдтой цалцӕг кӕнын. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта тарнизты ныхмӕ диспансер поселок Южный дӕр. Медицинон уагдон тагъд сараздзысты. Ныридӕгӕн райдыдтой мидӕггаг ӕмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ кӕнын. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц доны ӕмӕ ӕндӕр хӕтӕлты арӕзтад дӕр. Ифтонг кӕнынц сыгъдӕггӕнӕн кусӕнгӕрзтӕ. Абон ма хицауады сӕрдар федта национ музей дӕр. Фӕткмӕ гӕсгӕ ацы аз фӕуыдзысты дыууӕ бӕстыхайы аразын. Ӕппӕт куыстытӕн бюджетӕй радих кодтой 116 милуан сомы. 2017 азы фесты иу бӕстыхай аразын. Иннӕ азы кӕрон та хъуамӕ арӕзтадон куыстытӕ иуылдӕр фӕуой. Тускъаты Таймураз уыди Алагиры ӕмӕ Беслӕны дӕр. Федта, сывӕллӕтты ӕртӕ рӕвдауӕндоны арӕзтад куыд цӕуы, уый. Алы объектӕн дӕр дзы бюджетӕй радих кодтой 115 милуан сомы. Беслӕны та федта, адӕмы хӕлӕтдзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ гӕсгӕ цы ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар аразынц, уый. Лӕвӕрд дзы рцӕудзысты адӕмӕн, Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕн, Хуымӕллӕджы цӕрджытӕн 44 фатеры. Уыдон уыдзысты цалцӕггонд афтӕ ӕмӕ сӕ фӕрӕзтӕ стӕй сӕ амал куыд уа, мӕнӕ бацыдтӕ ӕмӕ дзы сӕр. Уыдзӕни дон, уыдзӕни хибар отоплени. Сӕ мебел сӕ сывӕрын хъӕудзӕнис ӕмӕ дзы цӕрдзысты.